Into endifuna uyibuza ke ngoku iyi-one, kukhe kwathethwa ngesifo ke ngoku esixhaphakileyo esifumene abantu ababenengxaki naso kakhulu kulo nyaka. Ngubani umntu oyaziyo uba sesiphi esi sifo kuthethwa ngaso? Amele. Yintoni? Ilisteriosis yinto etheni? Yintoni loo nto kuthiwa yilisteriosis? Sisifo esitheni kaloku? Awangwa, sisifo esitheni? Siyabulala. Sifumane senza ntoni emntwini? Siyathini? Siyagulisa. Sisifo esigulisayo. Mamela ke ndikufundele nyhani ninyanisile, bekuthethwa ngesi sifo sigulisayo. Le into ke yintoni qala? Liphephandaba. Iphephandaba lisixelela ngantoni? Lisixelela ngantoni? Ngento eziyintoni? Eziyinyani. Ngoku xa into uyifunda kwiphephandaba funeka uthini? Uyimamele. And ukuba iyakucebisa funeka uthini? Uyilandele. Unyanisile, funeka uyilandele. Ndizakhe ndinifundele ke ngokuba lithini eli phepha. Ithi ke le nto ilisteria, esona sifo sakhe sasikhulu. I-World Health Organization ikholelwa ekubeni ilisteriosis sesona sifo esikwezi rekhodiweyo esakhe sangxwelerha abona bantu banintsi eMzantsi Afrika. Ilisteriosis sisifo esinobungozi kakhulu kodwa sinokuthintelwa. Sibangelwa yintsholongwane efunyanwa emhlabeni, emanzini nakwilindle lezilwanyana. Yintoni ilindle? Yintoni ilindle, bhuti? Khayicingele ilindle lezilwanyana. Inoba yintoni, sithandwa sam? Bubulongwe. Okay, lilindle elo lantoni? Lenkomo. Kuthiwa ke iWorld Organization ikhuthaze ezi ndlela zilandelayo ukusikhusela thina kwesi sifo, ne? Inoba ke nicinga sizivile mos nto zithethwayo, ne? Kuthiwa imange iyafumaneka ezintweni ezininzi. Ucinga ke ngoku ukusikhusela singenza ntoni? Okay, sona sam, uthi wena yeyiphi indlela esinoyisebenzisa ukuzikhusela ukufumana esi sifo? Funeka usele amanzi etenki. Mhlawumbi funeka usele amanzi etenki. Okay, ukhona omnye umntu ocinga enye into? Mamela ke. Ngoku siya kwizakhono zobomi, ne? Njeba siya kwizakhono zobomi nje, sifuna indlela kaloku. Esi sifo singxwelerha abantu abangaphi? Bangaphi abantu bangxwelerha kwesi sifo? Bayi-700. Bambalwa abo bantu. Banintsi abo bantu. Ngoku thina sifuna unceda abantu, basibaxelele ezi zinto zibalulekileyo kufuneka bazenze ukuthintela esi sifo, ne? Ngoku ke ngoku sizawuhlukana ke ngoku sibe ngamaqela, ne? Molweni maphulaphule emakhaya. Apha sizothetha ngesifo igama laso liyi-listeriosis. Apha ke ngoku ndizawuthethelwa ngusisi Kamva ukuba asichazele ukuba yintoni engafunekanga sizityile apha kwesi sifo. Molweni maphulaphule emakhaya. Funeka xa umntana wakho umphathisa iziqhamo. Andikuva tu, nyusilizwi. Molweni baphulaphuli emakhaya. Funeka umntwana wakho xa umphathise iziqhamo funeka ucela uzihlambe kuba apha kweli lizwe laseRhini kukho iintsholongwane. Enkosi.